Amasapen in hiche channel hin ve ho jouse lemna kahin bol kit uve. Doctor Sir S S Mate in eimite dinmun chungchang a koi hi lamkai ihiu ham, lamkai umlou ham, organization ngen, organization ngen, lamkai ding kichuna ngen, lamkai ding kichuna ngen, alen ding, alal ding, hi ding thanopna, koi hi mi lham hija, koi hi lamkai hi ham ti kihethei lou lip khop a, igamsung inamsung dinmun a um ahitah jeh hin aman hiche chungchang a houlimna ana nei hi athah ben velvetna ga nei u hitin. Doctor Sir S S Mate in aseina a chun tuni hin eimite kiti ho hi koi ihiu phaten hethem u hite. Kolgam Myanmar langa khu Chin eikitiu ahi. Mizoram India sunga Mizo eikitiu ahi. Manipur, Nagaland, Assam, Tripura, hiche ho sunga hi Kuki eikiti kit u ahi. Eihon India sung Manipur, Nagaland, Assam, chule Tripura state ho a Chin kahi, Mizo kahi, Zomi kahi ti jong leu hen, koiman hiche state li ho a hin Chin ahilouleh Mizo chule Zomi ahepouvin ahi. Kuki a bou namdang ten eihet u ahibouvin, midangte hetphah lou identity ahilouleh nomenclature ho hi asei a jong sei jing louva phapen ahi. Iseina diu mun gam um cheh cheh ahi. Apanna umlou nomenclature ho a buipha jong hitalou ahi. Kukite ihinau British record, UN record um soh kei ahibouvin, lekha sang tahtah isimdoh uva hibanga ingol nalai u hi kalungdonna tah khat ahi. Hitobang chepi theilou nomenclature pom ho hin kitouna ding, phatna ding lungthim aneipouvin, mimol tah kahiuve ti hi atahlang dan uvin joh aumdoh tan akilangin ahi. Ajeh chu nam khat te chun kivaipohna kitup anei diu ahin. Eimite ham, ahilouleh Kukite hi nam khat le nam thum le li kiso ding igot jeh uva, kivaipohna Inpi jong KIM, MPC, chule ZC ineidoh uva, hitobang ho, itobang ho chavai deh gam ahin. Hitobang nam mite hi Songko ho le Esan hon itiba anoise da diu ham, itiba einoise da diu ham. Nam vaipo ding Inpi khat ahi a, chuteng tahle nam sunga vaihom thei ding mi khat chu nei u hen itiuva le hen, hoi hen itiu le, nam vaipo ding chu Inpi khat jong ahi ngai, nam sepai jong khat bou ahi ngai, chule simlai ahilouleh jillai kiloikhomna jong khat ahi ngai, philanthropic organization jong khat ahi ngai ahi. Kivaipohna le kiloikhomna ihao behseh jeh uva kitoh theilou, pangkhom theilou ihiuvin. Hiche ihetlou lai u ham. Nam sepai jong faction 40 jen kinei hi apanna um theilou dan ahi. Unified command neilou te, Inpi khat in vaihom theilou te, galkap ding kisemo, gam le go hitobanga hi ahuhna dinga jong kisemo nalai, galbol ding det theilou te chun iti gam le go ichan na ihuhdoh jou ding ham, gam le go chu ichan mai diu ahitan ahi. Ithi thi mai diuva umdoh ahin. Hiche eiho le eiho kibol ahi jengin ahi. Hitobang mite hin iti gamtum imu jou diuva ikigel uvem? Tuni khun athah ben gel u hite. Phaten kingaito ute. Gam le nam ngailut khohsah sanga sum le pai, lit le lal, thaneina deijo te, khohsah te chu hi amangthai ding ihiuvin ahi. Inam sung uva hin kithungaina jong alhasamin, kivaipoh dan jong ahithei pon. Thingnoi lamkai hon vai apoh diu ham, Inpi hon vai apoh diu ham, vaipo ding, vaihom ding ho thusei, vaihomna kijui lou, ami jouse imathoh imathoh uva ilam jeh uva koiman eigin lou u, eija lou u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Athengsel a sei dinga chu Kuki ihiuvin, Old and New Kuki tia British ten ana kou ho jouse hi nam khat ihiuvin. Politics dihtah ichepi theilou jeh uva, politics hi ibol tho phat uva Kuki a kona jammanga Kacha Naga ho hi, amaho Kacha Naga ho pel umdoh tobanga hi kilang, nomenclature chom chom kisemdoh um ahitan. Hinla Kacha Naga bel ho chu Kuki te ihat uva gamtum ikithumdoh jou ule, Kuki a kona jamdoh Khulmi kahi ti ho, Chin kahi ti ho, Mizo kahi ti ho, Zomi kahi ti ho jong Kuki ahi jeh uva Kuki a um thotho diu ahi. Phung politics ho jeh a Kuki nam sung hi chavei ahi. majority tribe ho, Thadou speaking ho, phaten kigel uvin, kikhol phauvin. Chule, kasei nom kit chu ahile, India sung Manipur a hi Kuki hinauva bou, UT ahilouleh state kilungtoh tah a ithum ule, Kuki UT ham state vang chu eikipe diu ahi. Amavang, Kuki Zo, Kuki Mizo, Chin, Kuki, Kuki Zomi mina ithum laiseuva, imacha eikipe lou diu ahi. Kol le vai center a vaipo ho hi koima mingol lhepchat vai thei umlou ahiuvin, Kuki Zomi thakhat same ahi a le hin, Zomi chu namdang ten ahet lou ahin, Kuki chu vannoi mi jousen ahet ahin. Kuki hinauva Kuki mina chu UT ham, ahilouva le state ithumdoh diu chu ikinu, athupi pen jong ahi. Gamtum thumdohna dinga, gamtum muna dinga, kingansi hon 6 KZR ahilouleh TC po ana thum uvin. Hichu Kuki nam mipite deichat le thum chu ana hitalou ahi. Tua, Esan ho le Songko ho toh igam nei jiuva kidou ihiu hi, gam lahpeh ding, thagam ding, delmang ding eitiu ahi ti hi nahet tei diu ahi. Kukite hi Meiteite toh chengkhom thei ihitapouve ti jong isuhmil lou diu. Hijong hi ahi. Songko ho toh hin, amaho toh jong hin chengkhom thei ihitapouvin, Indian sorkar in jong ahet soh kei ahi. Eimaho ahilouleh Kukite hi khatna idinkhom theilou jeh u ahibouvin. SoO a um ho hi Indian sorkar in ajou lhep bang uva, mipite hi amahon jong eijou lhep u ahibouvin. Manipur integrity keh lou hela, iti eihon UT ham, state ham chu imu diu ham. Ahilou lou ding kisei ho hi tahsan louva pha ahi. Gamtum sa UT state ikithum doh lou uva le hin, khabuiya ibui diu ahi. Songko hon, amasa tichu 1992 a kona 1997 a eibolnau banga hi tua jong hi eihin bol pan kit u ahitai ti isuhmil lou diu ahi. Esan hon jong amasa a 2023 a kona 2024 eibolnau banga eihin bol diu ahi nalaijin, igam u aduchat u eilahpeh got ahibouvin, gam lahpehna dinga chu eimaho eitha diu ahi. Ithi nomlou uleh gam idalhah diu, ijamdoh diu adei u ahibouvin, mite geopolitics chepi dan le eiho a kibang lou hel ahi. Eiho politics chepi dan chu sum le pai buipi, na, inchen louchen seh seh buipi, let le lal ding bou buipi ho hi ahi jeh a, amelmaten hibanga einoise uva eitha u ahi. Phaten Kuki nam miten tuni khon kigel hoisel u hite. Esan ho le Songko hon gal eihin bolkhum phat uleh, lethuh ding golou te, press release ham, ahilouva le statement a kichai te ihiu hi, pha nasah mong mong hinam? Mihem le mihem, pasal le pasal kithamto ding, kikapto ding hilou ham? Hiche ho um theina dinga chu manchah ho, amu ho, ahilouva le alengchom ho, alengsao ho, lambe jing ihiuvin. Sembe ute tia jong kisei jing ahi. Inahsah lou jeh uva melmaten gal a eihin bol teng uleh thina, manna ito jing u ahibouvin. Pathen sunga kigotna jong nei ding, taona jong nei jing ding, sum le pai inpi ho le thingnoi sepai hon adon uva, galmanchah le amu, amahon amu ho achoh diu, ikitho khom khom diu. Gal ideilou vang uva gal inei jiu ahin. Hiche hetthem ngai u hi. Gal neite chu manchah kiging ding, gal kon ding, gal sat ding ihiuvin. Igamsung u kivenbit ding, gamgi kisuhtup ding, numei chapang lungmonga hinkho mansah ngai ahi. Tua kho kihal, kijam, kiti ho hi aumna lou dinga, hitobang ho isei u ahi. Gal lamkai ding kitup jong neidoh in aphan ahi. Tuni chan geiya gal inei uva, ahilouva le ibuinau, ihahsatna ho hi koi jeh ham? Igal nei jeh seh mo ngoh ngoh ding hilou chu. Lamkai khat akitup lou jeh a jong mi tampi gentheina banga kigenthei be ji chu. Gal hi inei tah jongle athip kit theina dinga chu lamkai kitup angai ngai hi chu. Hiche chungchanga hi tuni kho hin Doctor Sir HS Mate in Kuki dinmun chungchang aseina hi hichan chu hintin, nam mipite in, ahilouva viewers hon ipi ti nagel uvem, dih nasah uvem, pha nasah uvem, nangaidan comment a hin seiyin lang. Hijong hi ahi, ken vang dih kasah lheh jengin a. Nam lamkai kiti hi koi pen ihiu ham, ahilouva eigal lamkai koi ham? Na, igamsung inamsung uva hi koi pen hin gal eilamkai uva gal ibol diu ham? Kisei thei talou chu. Eihote hi kilungtona hilou, kisungsetna um chu. Ahilou amaho organization ham, ama lamkai ham, hichepa MLA khat hina, le ama lamkai ni jeh a chun, ama in ipi ham plan ahin gonna jal a gal hung kijou hen lang le, ama seh seh chu min pha ding, ama seh seh chu min atoudol le min apachat ding. Hichan geiya hi igel uva, lungthim sihna joh iput u chu. I vision hoilou dan dan chu. Midang mi vision chu koi in ahin huhdoh thei dem. Katoh ban, ahilou kalunggel ngaito ken katohdoh jou lou, koin ahin tongdoh jouvin, akisupport dem ti agel hi chu. Eiho te chu, kimu jong kimu lou lai, eivanga vision a chu, i future diuva chu, ama jal a chu khantouna hung um a le, ama seh seh chu apachat diu. Ti chan geiya igel uva, kisumsil tona um hi chu. Na. Ahilou vale, koi lamkai khat na jeh a, ahilou koi organization jeh a chu gamsung kikhelna ding um em, kitetna hi tho. Ahilou vale, eiho organization, ahilou vale, eiho lamkai, ahilou vale, eiho chu kilungto u hitin, kitosot u hitin, gal sah u te, gal dou u te, tina um talou chu. Keihon bol nge, keihon bol nge, ahivang abol hon la imacha jou deh deh lou. Hiche jeh a hi, koi pen hi gal lamkai ham ti jong, tuchan geiya i gal u hi, igel a le, alangkhat na athip kon jong hi kit ta chu. Ahivang tuchan geiya hi, ithi chai kon jong hi kit, i gal lamkai u. Koiham ei gal lamkai khelou lai chu. Hoitah igel a le, Sir S.S. Mate thusei adih mama jengin. Hiche jeh a hi, eiho le eiho, ikilamkai nauva hi, kisumsil tona aum a le hin khantouna vang umlou ding. Eiho le eiho kithatona um ding. Mi noisena eichanna ban uva eichan be cheh diu ahi ti joh hi iseidoh nom uvin. Gal lamkai thei ding, ahilou vale afel thei ding chu ilhen uva mipin itosot diu ahi. Sumsilna, isilna ho chu aum laisea nang nakhantou lou ding, kei jong kakhantou lou ding. Inam sung khantou lou ding ahi. Koiham ilamkai u ti hi, tuni kho in athah beh in kikho lou hitin. Lamkai kahi ti ho jousen jong, kei seh seh lamkai ding kahipon, midang jong chanvou chanpha kapeh ngaiyin, kei tohphat seh seh seiphat chang dinga nagel lou ding, midang tohphat man, midang thilpha bol jong seiphatna phat jong umsah ji ding ahi ti iseidoh nom uvin. Hiche jeh a hin, igamsung le inamsung uva lamkai kitah le, lamkai namsung ngailu tahtah, midang pachat thei, ama min apachat thei ding lamkai ingaicha uve ti chu tuni kho a ihoulimnau hinte o.